Саха биллиилээх суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон Таатта Чөркөөҕөр тэрийбит түмэлэ бу күннэргэ 45 сылын бэлиэтээтэ. Дьоро кэрдиис кэмҥэ бастакы дириэктэринэн Людмила Григорьева буолбута. Бу кинини биир дойдулаахтара истиҥник ахталлар, сиһилии кэлэр сюжекка. Суорун Омоллоон көҕүлээһининэн 6 ый уонна 20 хонук устата 100-тэн тахса субуотунньук ыытыллан, 20 араас история, архитектура пааматынньыктарын көһөрөн аҕалбыттара. Норуот күүһүнэн тутуллубут музей үбүлүөйдээх күнүгэр бастакы дириэктэри Людмила Григорьеваны ахтан-санаан ааһар тоҕоостоох. Тэрилтэ атаҕар турарыгар кини үтүөтэ-өҥөтө улахан. Людмила Николаевна биһи дьиэбит аттыгар олох кэккэлэһэ ыаллыы олорор этэ. Ону мин куруук ыалдьыттыыр этим, киниэхэ киирэммин. Оҕо сылдьаммын куруук наар кини үлэлии олорор буолааччы. Музейтан бастакы үлэлээн эрэ аһыллар этэ улаа дии. Үлэлээбитэ уонча эрэ аһыл буолбут кэмнэрэ бадахтаах. 1985, 1985 86 аһыллар эргин. Онно музейга сүрдээх элбэх ыалдьыттар кэлэллэр этэ. Ону кини хайыннара, кыһыннары, күһүннэри тэргэл экскурсиялары ыытарын иллэҥ буоллахпына тиийэммин көрөр этим. Халлаан сылааһыгар ийин батыһа сылдьаммын, оһо бу хайыҥҥы кэмнэргэ ийин. Кэнники оттон өйдөөн-дьүллээн көрдөххө, үрдээх элбэх үлэни ыыппыт эбит дии саныыбын. Хаһаайыстыбаннай да өттүнэн, музейнай фондатын да өттүнэн, уонна ол этэргэ дылы популяризация диэххэ, экскурсиялары ыытааһына, дьону көрсүүтэ, делегациялары көрсүү, араас таһымнаах кэпсэтиилэри ыытыы, ону барытын дириэктэр буоларын быһыытынан барытын кыайа тутан, бу үлүгэрдээх улахан музейы көрөн-истэн, этэргэ дылы музей буоларын ситиһиитэ бу үрдээх улахан эппиэтинэстээх үлэ дии саныыбын. Мин холобур билигин бу Хадаайы музейыгар үлэлии сылдьан бэйэм мээрэбинэн кэмнээн көрдөхпүнэ оннук. Ааспыт үйэ улуу дьонноро да диэҥҥэ киллэрдэххэ адьас сыыһа буолбата буолуо. Людмила Николаевна мин кэргэним Иван Матвеевич бииргэ үөрэммит үөлээннээҕэ этэ. Инньэ гынан биһи эдэр ыаллар кинини кытта улаханнык алтыспыппыт. Людмила Николаевна бу музей аһыллыытыгар, кини тэрээһинигэр туох баар кыаҕын барытын биэрэн туран үлэлээбит улахан өҥөлөөх киһи. Хорун Омоллооннуун кинилэр бу идеяны үлэҕэ киллэрэргэ Саха сирин биир даҕаны муннугун ордорбокко эрэ адьас бэйэтин сыратынан, бэйэтин идеятынан, бэйэтин толкуйунан күүскэ кэрийэн, элбэх экспонаттары, элбэх ахтыылары, үһүйээннэри, дьону көрсөн, кырдьаҕастары кытта билсэн улаханнык үлэлээбитэ. Кини бииргэ үөрэммиттэригэр уонна уопсайынан дьоҥҥо норуокка наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаах этэ. Ол курдук кини биһиэхэ куруук сылдьар этэ. Саҥа дьылга кини биһигини ыҥыран хайаан даҕаны бырааһынньыктатар этэ. Ол эбэтэр бу үлэҕэ да баттаттарбын мин оҕолорбун, үөлээннээхтэрбин, бииргэ үөрэммит табаарыстарбын умнуу уһахтаахпын диир этэ. Онон хайта гынан кини быыс булар этэ. Онно киниэхэ биһин наһаа махталлаахпыт, наһаа үөрэ-көтө мустар этибит. Оҕолорго наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Бу үөрэн-көтөн, хэлээпэтин өрө тардынан киирэн кэлэрэ. Хаһан баҕарар кини нэлэкэй буолар этэ, үөрэн-көтөн кини норуот киһитэ. Ол иһин кини музейа бу тэриллибитэ 45 сылыгар биһи ис дууһабытыттан үөрэбит уонна өссө да сайдыа диэн эрэллээхпит. Чахчы да төрөөбүт дойдуларыгар истиҥ тапталларынан сирдэтэн аҕа көлүөнэ дьоммут туохха да тэҥнэммэт үлэни оҥорбуттар. Билигин Чөркөөх түмэлэ үүнэр көлүөнэни иитэр-үөрэтэр суолтата улахан. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Дьэ курдук үтүө киһи аата уонна кини үлэлээбит сырата өрүүтүн даҕаны биир дойдулаахтарыгар сыаналана, кэрэхсэнэ уонна үтүө холобур буола турар.